Croeso I mlog cyntaf fi. Dwi ar hyn o bryd yn gwneud eitem efo y lle gwisgo. A tra bod fi mewn siop elusen, dwi jyst yn mynd i roi chydig bach o dips I chi ar be dwi'n neud a be dwi'n chwilio amdano fo mewn siop elusen. Dwi'n mynd I ddechrau yn siarad am bagia ofnadwy o vintage really nice sydd yn aml iawn I gael I ffeindio mewn siop elusen. Enghreifftiau yma I chi o fagia. Mae yna lot o hen bobl yn dod â stwff I siop elusen, dwi'n teimlo, a maen nhw wastad yn gadael bagia lyfli yn y marn I. Mae hwn yn enghraifft, mae just y detail ar y bag I hun, y perlau, just dwi'n meddwl bod o mor ddel a just dainty. Hefyd, dwi wedi gweld rhywbeth ofnadwy o dda yn fan hyn. Dwi wedi gweld sgidiau Topshop sydd fel arfer yn tua 60 punt. Mae hein yn fama am £3.99 ceiniog. So yn aml os gennych chi draed bach, mae yna lwyth o sgidiau bach mewn siop elusen. So dwi yn deitha chi rwan, mi eisiau chi ddod I siop elusen mor aml ydych chi'n gallu achos mi wnewch chi ffeindio'r bargeinion briliant fel hyn. Maen nhw yn Topshop, dwi ddim yn deud clwydda. Hefyd mae gemwaith yn beth ofnadwy o dda I gael mewn siop elusen. Enghraifft, mae yna berlau ofnadwy o ddel yn fama. Mae'n siŵr os ydych chi'n cael nhw mewn siop ar y stryd fawr am £10 o leia. Maen nhw yn fan hyn am £25 ceiniog a mae hynna jyst mor ddel. So ia, grandewch arna fi a ewch I siop elusen I siopio.